Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los tham txog ib qho teeb meem los yog tham txog peb cov Hmoob Nplog, peb cov ntxhais Hmoob Nplog nawb. Qhov teeb meem no kuv yuav los tham vim hais tias muaj ib txhia Hmoob Nplog hais tias yog Hmoob Mes Kas liam, ib txhia hais tias Hmoob Nplog liam. Hmoob Mes Kas hais tias Hmoob Nplog liam, Hmoob Nplog hais tias Hmoob Mes Kas liam. Tsis paub txog tes tus twg yog tus liam tiag tiag na. Tiam sis qhov no kuv los qhia txog me me ntawm peb cov Hmoob Nplog, nej mam li xav hais tias seb Hmoob Nplog liam los yog Hmoob Mes Kas liam. Qhov no kuv tsis tau yuav hais tias Hmoob Nplog liam los yog Hmoob Mes Kas liam na. Tab sis kuv los tham qhia txog Hmoob Nplog rau nej paub, peb cov ntxhais Hmoob Nplog lawv coj li cas, tus nib xais zoo li cas. Feem coob uas tso tso duab nyob rau hauv duab toj siab.com, txhua leej txhua tus yeej paub feem coob lawm na. Nej mus saib cov duab uas lawv tso tso rau hauv toj siab ntawd na, nej mus saib cov duab ntawd lawv muab lawv cov npawb tso rau nrog lawv daim duab ntawd. Kuv qhia rau nej na, qhov no peb cov Hmoob Nplog na, txhua txhua tus Hmoob Nplog uas hluas nkauj Hmoob Nplog tso duab rau hauv toj siab na, yog koj muab lawv tus npawb xov tooj ntawd coj los hu rau lawv, koj yuav tham txog kev sib txiag kev sib deev li cas los xij, yog hais tias koj dag hais tias koj yog Hmoob Mes Kas no na, yog hais tias koj dag hais tias koj yog Hmoob Mes Kas no txawm koj yuav tham txog kev sib deev sib txiag li cas los lawv nrog koj tham tau tag nrho na. Koj hais tias koj yuav mus ntsib lawv no los lawv yeej kam tag nrho na. Ho yog peb cov Hmoob Nplog hu xov tooj mus es koj hais tias koj yog Hmoob Nplog xwb, koj tham yog koj hais tham txog kev sib deev ces lawv cem kiag koj than thi tam sim ntawd na. Lawv yeej hais kiag hais tias lawv tsis yog tus neeg uas li yus xav li ntawd os. Kuv mam piav ib qho rau nej, kuv twb sim sim los lawm na cov phooj ywg. Kuv muaj cov phooj ywg ntau leej ntau tus lawv tham qhia rau kuv, kuv twb sim los lawm. Qhov no kuv twb tsis paub tab sis kuv muaj cov phooj ywg lawv sim sim los lawm, lawv tham qhia rau kuv, ces kuv thiaj li paub. Kuv twb sim lawm, muaj ib zaug kuv sim mus ob tug kav diam na. Kuv sim mus kuv yog Hmoob Nplog ib yam xwb tab sis mas thaum koj sim mus, koj sim npawb Nplog mus tab sis mas nws hais tias koj yog leej twg, koj qhia ncaj qha tias kuv, koj hais ncaj qha tias kuv yog Hmoob Mes Kas, koj yog Hmoob Nplog sis koj dag tias koj yog Hmoob Mes Kas no na. Yog koj yog tub hluas no koj ua lub suab kom laus tsawv, kom lawv ntseeg hais tias koj yog thaub laus thiab no yom. Ces yog lawv nug koj, koj hais tias kuv nyuam qhuav los txog nram tshav dav hlau no kuv tsis pom qab mus qhov twg, kuv thiaj li tshawb npawb hauv duab toj siab, kuv thiaj li tau koj tus npawb, kuv nyiam koj, kuv thiaj li hu rau koj, koj puas kam tuaj tos kuv li ub li no. Nws yeej teb rau koj hais tias nws kam tuaj tag nrho na. Qhov no mas kuv tsis tau hais tias nws yuav ntxias nyiaj os, nws tsis tau ntxias nyiaj na. Yog koj nrog lawv tham li cas los lawv yeej tham tau tag nrho na. Koj qhia tias koj nyob rau Vias Cas, nyob rau lub thaj tsam no thaj tsam no, koj nrog lawv tham, koj noog lawv nyob qhov twg lawv qhia rau koj tag na. Ces tom qab ntawd koj mam li los tham txog hais tias kuv tuaj ntsib koj li no no no, kuv muab koj deev li no li no no, koj puas kam tuaj tos kuv qhov no qhov no no, lawv yeej kam tag nrho rau koj na. Koj tham txog kev sib deev, koj yuav muab lawv ua li cas li cas los lawv yeej kam tag nrho. Hmoob Nplog, hluas nkauj Hmoob Nplog zoo li ntawd na, txhua txhua tus hluas nkauj muab duab tso rau hauv toj siab no na. Cov nyob hauv Facebook mas nws yeej muaj thiab tab sis tsawg zog, tab sis feem coob txhua txhua tus hluas nkauj tso duab hauv toj siab no na, nws yeej muaj li kuv hais no na. Yog nej tsis ntseeg peb cov Hmoob Nplog peb sim tau na. Peb sim tau, nej ua li kuv hais no na, thaum nej hu mus rau lawv mas nej yeej hais tias nej yog Hmoob Mes Kas no, mas nej hais kom muaj paus muaj ntsis thiab na, tsis txhob hais tsis muaj paus muaj ntsis lawv kuj tsis ntseeg thiab yom. Ces koj nrog lawv tham ces koj mam li tham txog kev sib daj sib deev ces lawv yeej nrog koj tham tau tag nrho na. Koj hais kom lawv tuaj ntsib koj qhov no qhov no, lawv tuaj tos koj qhov no qhov no, koj mam muab nyiaj npaum ub npaum no rau lawv, lawv yeej kam tag nrho na. Ces kuv twb tham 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 ib tug, kuv twb tham tham ib tug, kuv twb hu mus ob peb zaug, kuv nyob Vias Cas nws nyob Xeev Khuam. Kuv yeej hais nws puas kam tuaj tos kuv, nws yeej hais tias nws kam tag nrho. Ces hnub tom qab kuv ho tias kuv ho tuaj rau Npos Kaub lawm kom nws los rau, nws tuaj rau Npos Kaub nws puas kam thiab, nws kuj kam tag nrho thiab na. Hluas nkauj Hmoob Nplog nws zoo li ntawd, ces kuv tham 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 ces kuv thiaj li sim dua ib tug npawb mus. Kuv sim ib tug npawb mus ces kuv thiaj noog nws, nws kuj qhia ncaj qha tias nws nyob Xeev Khuam thiab, ces kuv qhia tias kuv nyob Npos Kaub. Es yog li kuv tuaj ntsib nws, nws puas kam, nws hais tias nws tsis kam thiab na yom. Ces kuv tham tham ib ntsis kuv tham txog kev sib daj sib deev tuaj. Kuv hais tias yog koj tsis kam yog wb tham ntev ntev kom sib sib swm, tuaj txog ntua kuv kuv tuaj txog ntua kuv muab koj ua kiag li ub li no koj puas kam? Nws hais kiag rau kuv na. Nws hais tias nws tsis yog cov neeg coj li ntawd, tsis yog cov neeg li kuv xav ntawd, kom nws txhob, kom kuv txhob hais cov lus zoo li no, nws tsis nyiam no na. Kuv thiaj li paub tau hais tias peb cov Hmoob Nplog nws muaj li no, tus phooj ywg tham rau kuv, nws tsis yog dag kuv, vim hais tias kuv sim zaum ntawd kuv paub hais tias peb cov Hmoob Nplog zoo li ntawd na. Kuv yeej paub ntau zaus hais tias peb cov Hmoob Nplog coj tus nij xais zoo li no, kuv sim ob tug los na. Ces thaum koj hu mus, koj hu npaws Nplog mus ces koj tham li no ces nws paub tias koj yog Hmoob Nplog xwb no ces yog koj tham txog kev sib daj sib deev ces nws tsis kam nrog koj tham li os, nws muab xov tooj tua li, nws hais tias nws tsis yog cov neeg zoo li ntawd no. Na mas qhov no mas kuv qhia rau peb ib tsoom phooj ywg hais tias peb cov Hmoob Nplog thiab Hmoob Mes Kas no tus twg yog tus liam tshaj no yog hais txog cov hluas nkauj Hmoob Nplog thiab nraug Hmoob Mes Kas, cov twg yog cov liam tshaj. Qhov liam tshaj thiab tsis liam tshaj qhov no nws tsis tseem ceeb na. Peb mam li xav, peb mam li xav hais tias yog vim li cas peb cov Hmoob Nplog ho coj li no yog txhua txhua leej txhua tus cov Hmoob nyob thoob qab ntug no, ua ntej lawv yuav los rau peb lub teb chaws Nplog mas lawv nyob lawv teb chaws mas lawv yeej hais tias pais peb mus tim Nplog, peb mus deev hluas nkauj Nplog, peb mus deev hluas nkauj Hmoob Nplog. Tej tus thaum laus los lawv yeej tias pais peb mus xeev Khuam, peb mus ua paum Hmoob Nplog, peb mus ua paum Hmoob Npog Ab, lawv yeej hais kiag li no na. Kuv tuaj nyob rau Thaib teb cov tub hluas los xij, cov thaub laus los xij, ua ntej lawv sib tham tias lawv yuav mus Nplog no mas lawv tsis hais zoo na. Lawv yeej hais tias koj mus Nplog, pais peb sib yaum mus Nplog, peb mus deev hluas nkauj Nplog, hluas nkauj Hmoob Nplog li no li no, peb mus txiag hluas nkauj Hmoob Nplog li no no. Kuv tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog mas tham zoo kawg, tham kev sib txiag li ub li no. Yeej sib yaum mus ces yeej sib yaum hais tias mus txiag hluas nkauj Hmoob Nplog no xwb na. Mas kuv xav tias peb cov, tas li ntawd kuv tus kheej mas kuv xav tias peb cov hluas nkauj Hmoob Nplog liam dhau lawm na. Rau qhov tias peb yuav mus Thaib teb, txhua txhua tus yuav los mus Thaib teb, yuav tuaj mus Thaib teb, yeej tsis muaj qhov nrov mus li no na. Vim hais tias tos luag los teb chaws Nplog luag pheej hais tias Hmoob Nplog liam, peb mus txiag paum Hmoob Nplog, peb mus txiag paum nkauj Mos Ab no los, vim peb lub teb chaws Nplog no peb cov Hmoob Nplog ua liam mus rau txoj kev ntawd lawm. Ces txawm hais tias lawv mus hauj lwm xwb los yog lawv noog hais tias es koj mus teb chaws Nplog, koj mus dab tsi os no los, koj mus dab tsi teb chaws Nplog no, lawv yeej, yus teb rau lawv los lawv yeej, yus teb rau lawv yus yeej teb tias ub kuv mus tham nkauj Hmoob Nplog, pais peb mus tham nkauj Mos Ab os. Lawv yeej hais li no xwb na. Pais peb mus tham nkauj Mos Ab os, nkauj Mos Ab peb mus Xeev Khuam mas tus mos li cas los peb tau tham tag na. Vim hais tias peb yeej ua puas lub koob lub